Karbi Anglong District along ansose kacharli ahin kepachingthur ponji aphan pu akemang along United Students Union of Karbi Anglong asong atum ta bor-i ponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo kepajirdam. Karbi Anglong arlo ke-ongdung primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thektiksi nonpu anta dolang. Lasi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo kedo-an thanbang kepaplengji aphan lapen higher secondary school along ta science stream bipon nangpo pura Usuka Tiripi Amei pen KAAC Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo pajirpon. Pinpur alo along kejongpon ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo ongdung primary school pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure do. Laso ajok lo kacharli ahin penang an katikuk dolo. Lasi prapjin pen thanbang anghoi paplengpon serak nangpo. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo ongdung higher secondary school along science stream ave. Bangso ajok science kacharli aning kehang osomar atum ta sai jokje Karbi Anglong pen angtan an kacharli aphan dam nangkok titi. Lasi prapjin pen higher secondary school kedo-an along ta science stream bipon serak nangpo puta pinpur alo along kejong padopon. School lapen higher secondary school along thanbang kadure thipik angjang, lasi labangso ta prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council me thanbang kadure do-an paplengpon serak nangpo, lapen higher secondary school do-an along ta science stream prapjin pen bipon nangpo pu labangso kemang padoponsi pini nelitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo pajirponlo. Si labangso aphuthak tame kedamtang apor ahut ta primary school angdeng along abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thanbang anghoi pekponbomlo, lasi kepekponpe do-an athanbang along, school along tame prapjin pen thanbang pekponpo, lapen higher secondary angdeng along itum thanbang kadure ba aphan ba aphuthak abang kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen Dispur an lo pale-etlo pusi alangtum ahin nangpachinipon, lapen higher secondary along science stream kebiponji aphan ta prapjin pen kak mate Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengponpo pusi EM akehai mate Richard Tokbi pen lamchak nangchipidun. Karbi Anglong Autonomous Council pen primary school angdeng an ke thanbang anghoi pekponlo. Thanbang kepekponpe school along anta prapjin pen pekponpo. Higher secondary school angdeng thanbang kepekponji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen Dispur an lo paleponlo. Sonsi higher secondary school do-an along ta science stream kebiponji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengponpo pusi KAAC Education EM Richard Tokbi pen lamchak chipipon. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.